Siamo! I Puglieni Resistere oltre ogni limite fisico e psichico Quale sorta di dogma li spinge a perseverare nella ricerca di un contatto? Mentre il tempo passa, alcuni dei più valorosi muoiono Fiaccati dalla fatica e dallo stress imposto dalle alte sfere di comando Ma la perseveranza muove ancora le file sull'avamposto Puglieni E i tentativi di contatto aumentano di ritmo Che ando? Upa! E che sei? Upa, c'è una domanda! E che sei? Cite! Eh? Cite è morta e viva! No! No! Ma soffichi da vincenza tu? Upa, Luca! Sì? Come? Come c'è? Sì, sì! Eh? Sì, soffi tu! Non è giù il cazzo! No! Sì, sì! Marco! Ma lava la coda la scigna! Sì, non è scigna! Lava la cazzo di che vedo! Ma ci sono ignorandosi! No, non è giù! No! Che conversazione sta! Ma... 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 Ma, ma... Ma mangi lo cazzo tu? Nulla! Sorda! Soffri... ma parlo con il cuo pronto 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 ci sono da mamma da sorte cioè sì guarda c'è la zocca da mamma se fai chiede Vincenzo tu guarda c'è anche Vincenzo c'è questo Vincenzo guarda sì c'è Riccardo tu c'è lo panzerotto lo mangio lo panzerotto c'è fatto un gioco andiamo ma Michele sta oh che cazzo si un lorotto no chi sei chi te eh chi te è morto e biva era morto perché te è strava e ti dà la zocca da mamma vaffanculo a chi te è morto basta ecco tu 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 non avvi so comprato la peggiotte la peggiotte la peggiotte la scaffonghio ricchi di gomm e cuca da solde come sta la zocca di mamma ta come sta quella di sua sorella mo moccacca città è morto ma vaffanculo alla morte tu e tutta la razza tu se fai che la vincenza tu cosa che ha scassato il cazzo voglio tu mangi il cazzo tu pronto? upa? pronto? upacciano da mamma ta? eh? vittorio un figlio di vincenzo eh? ho sbagliato ah ma se c'è stronzio tu? di stronzio? ecco come quella la puttana mamma ta? no è potastica la mamma te puttana ma che è tutta la razza tua la zocca di sorda eh mamma di sorda di quando ne dì ma tu lo mangi lo cazzo? tu vanno qua e tu facci mangià fece la becca fece la bacchina e tu facci mangià cosa? quella che avevo che cosa? ah ditte che avevo il cazzo ah tu so stronza? beh tutto sti cosa si ha detto la lave lo culo dello sciglia ah si scima all'ora proprio eh proprio maletto si sciglia de laup mhm ricchio de gaume mhm cozzo blouse che è? tramone eh? lo mangio lo cazzo tu gubla pina i puglieni incontri ravvicinati del terzo tipo con forme di vita quasi intelligente ah la ricerca del contatto continua mchia ragazzi abbiamo tirato su un polverone sulla birra lo sapevo lo sapevo c'è qualcuno che scrive birre trappiste un livello sopra le altre scimei trappe eccetera prodotte ancora con ricette originali eh poi qualcuno dice ho bevuto la birra del coccodrillo è australiana e la bottiglia è carinissima e poi vabbè oh ragazzi però rimane una roba un dato di fatto a me piacciono molto quelle che hanno sapore però la corona d'estate con il pezzettino di limone dentro e io sono più per la desperados quella aromatizzata alla tequila minchia adesso si la apre la torcina che scimmia che scimmia ho voglia di birra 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 lo zoo si perla e ritorna più delirante che mai voglio una birra adesso